So chwng tini norok kaisa chini special norok unboxing khai phunuknai tini wngkha chini special phaisap khe chini Secret Library Kokborok 666. Abo wngkha chini YouTube silver play button. But abo suru ani simi o jaga tongo nini ani chwng jotoni hamjakma mari. Norok tongwi se chini tamo sanai, norok tongwi se o play button hinwi mano je YouTube ni 1 lakh subscriber hwnkhe abo mano. Ya, khe norok nugwi mankha chini Secret Library finally phai sokphaikha. Phaidi hinkhe chini YouTube silver play button no khulugwi nailai sinai tei norok o video no paithak jora kaham khe naidi. Ang YouTube o hamani bwswk struggle ma khaikha eba tamo tamo problem face khlaikha abono tini norokno o video ni bwkhakni chikonsa kok bai sawi buji rwnai. Hinkhe video chengna swkang norokno kaisa video chengna swkang ya, mane khe o unboxing khaima jorao no naiya karwi chwng norokno kaisa apps ni kok sanai, abo hinkhe. Hai bai borok, ang tini norokno kaisa apps ni kok sanai, bini mung wngkha Taksal app. Norok jodi o game no thwngna rwngkha hinkhe 10 rupees invest khaino waisa wani waitham atwi khlai kwbangma winner wngwi mano. Sana thangwi abo 15 minute bisingo noi bar profit khai mano. Phaidi tabuk o game bahai khe thwngnai kisa sawi khwna rwano. Norok o game no thwngna bagwi swkang apps o habwi number 234 abo hai khe prediction khaidi. Nini prediction khaima kaham hinkhe nwng profit manai. So norok game no login khaina hinkhe Facebook twi login khai mano. Aboni karwi daily Monday o hinkhe aro game thwngnai rokno lucky draw rijago 500 rang plus iPhone 13 Pro Max teibo kwbangma. Tei norok o game no thwngna muchung thangkhe description o link rijak, habwi download khaidi. Ang tini YouTube o je struggle khai phaimani abo norok kaham khe sanai, ang 11 12 ni simi no YouTube khaina sok tongo, aphuru khabo khaikya hinkhe kwbangma aat noita channel ban wngkha strike khlaima bagwi. Abono karwi college kakha, college o bahaino 2 bosor khaikya, a jaga bahaino pasta channel ban wngkha, last party tongkha kaisa Kokborok rwchapmung update hinwi, abo wngkha ani 17K subscriber wngkha a jaga o. Hinkhe abono karwi ang khlai manliya, tangwi hinkhe ang Kolkata o ani degree course khaina nangma bagwi ang YouTube o time ri manliya. Kolkata o 2 bosor course complete khe Tripura phaikhe aphuru kaisa channel khulukha, Secret Life Diary hinwi. Hinkhe ang bo kunu dino uansukya je ani channel naijakgwno ano bui hamjaknai hinwi. Haiphano ang ani je muchungma bagwi ani sok tongmani bagwi ang khlai thangkha. Tini kaisa khana kaisa amtwi video regular damang damang. Tini norokni jotoni hamjakma manwi 1 lakh subscriber bo wngkha tei YouTube silver play button haino mankha. Tei o jaga sudo ani simi ang credit naiya, abo joto norokni hamjakma mari. Paithago ang abono sanai, norok kebo YouTube khainani eba YouTuber wngna muchung tongkha hinkhe swkang phle norokni porano complete khaidi. Tamoni hinkhe degree belai khe important tabukni jorao. Tei YouTube wngkha tini tongkhe khwna kwrwi, abono kunu dino lifetime hinwi uansugwi manya. But kaisa kok sanai, YouTube platform o kwbangma rang tongo, bujidi a kokno. Hinkhe video no chajak tongkhe share khaina ta pokdi, abo kahai video next o mana bagwi. Tei o play button abo norok jotoni hamjakma mari, abo thwiyasakno ani logi tongnai. So chwng tini norok kaisa chini special norok unboxing khai phunuknai tini wngkha chini special phaisap khe chini Secret Library Kokborok 666. Abo wngkha chini YouTube silver play button. Tei norok o jaga ano kisa nugwi mankha na, tamo je live norokni bagwi khlai tongo. Hinkhe obono chwng specially boja thepanai yang no phwrwngna jaga. O jaga tongnai Secret Library. Bahai khe thepna ano sai khwna rw. O jaga bo haikhe chwng thepnai chini Secret Library. But abo suru ani simi o jaga tongo nini ani chwng jotoni hamjakma mari. Norok tongwi se chini tamo sanai, norok tongwi se o play button hinwi mano je YouTube ni 1 lakh subscriber hwnkhe abo mano. So finally chwng mankha, obo suru tini mano hwnma kokya. Manmani onek balukha, 2-3 months ago. Haiphano ang tamo sanai, amo rokno amswk phunukjakya ta. Hinkhe kwbangma borok ano comment khaikha tei message bo khaikha. Dara nwng 1 lakh wngmani play button no mankha mankha hinkhe abo tini norok bai show khlaikha. Norok nugwi mankha chini Secret Library finally phai sokphaikha.